mayamba kuundula mama Imitu ni buyaluke Kilala chuma muka tula na bale Isesi chikulele sami A very good morning to you wherever you might be. This is Obre Kusagala. Tazana yonso programu ya Kutsukuluza. Lero ndi lachisanu pa 8 July 2022. Tsopano Jona watsuka bwanji. Mwadi nyumba. Nduda baradu kuti chimemwe chanu chalero chuka Ai ndi chimemwe kwedera dzulo labanga overflow to this day. Ino dzulo potsanzika mati anthu amaonera programu yanji. Awu dziko silipi tirecho ngamo sizikuyenda uzonda kazindira nta akunduza Christopher kuti mati tikuthokozeni kamba okhabe kukonda first edition Ine undona ngati guest wanu. ine simunamvira kuma Yeah. natero Yeah. So ine simunamvira munali busy wait. kuphika mwambi okulera kuti uyu ndi izungu uyu ndi izungu umeoja unapigidwa kale kale. Umeoja ndo wapa kale. Ndili standard 8 ndo kale kale. Oh. Ndabona kuti awutinali first edition. No. Anthu akupedza zinthu sizikuyenda. Pepani kwambiri. Lero muchatafotokozera ndi lachisanu pa 8 July 2022 ndipo takulandira programu yathu ina ya Kutsukuluza mwezi uno wa July. Mwezi odala kwambiri. Odala? Odala kwambiri komanso a bit historical. Yes. Tukumbukira ufulu wathu mwezi uno pa 6 pomwepa. Komanso lero ndi pa 8 July. Tsiku lomwe ife ku Rainbow tidzali kumbukira kwambiri, moyo wathu wonse. Kuti kale zakhala tili ku UK, kaya Mozambique mo tidzakumbukira 8 July. Tidagwira ntchito ku Rainbow. Mulanthauza liyani? Ndikutanthauza kuti it's a historical day. So it wasn't historical. No, 7th, no, but 8th. 8th. Let's go to our topic of the day. MCP, UTM, anakumana. Yes. Anakumana dzulo ameneyo. Kukambirana za mgwirizano wawo. Kodi pamene zafikira. Titani ndiye kumvetsedwa kwathu kumeneko anene azipani ziwiri zimenezi aneneri ma spokesperson Frank Benefumo komanso Amoris Munthali akuti amvana kumeneko kuti apitirire kukhala mu mgwirizano kumene adasayinirana osati ngati zipani zonse 9 komano kumene adasayinirana awiriwa. Yes. Koma information yambiri sinatuluke. Akuti akupitirira kukambirana. Ukati uwerenge ka statement kanutsu ka statement. I think they have been diplomatic. Ayesetsa kuti asaulule zambiri. Chifukwa wathu kunoleya anawafunsa amwene fumbo komanso Amoris Munthali. Kuti zimene mwamvana kumeneku nzokhazi. Yes. Chifukwa mkumano wanu wabwera Dr. Saulos Chilima atalankhula zambiri. Makamaka zokhudzana ndi kugawana mphamvu kuti ulendo uno alamulira ena, ulendo winawo alamulira ndiwo. Nkhani imeneyi ku MCP ko mukamanena kuti we have agreed to move together within the Tosaland agreement. Zikutanthauza kuti magwirizana ndi zimene adalankhula Achilima za power rotation. Nanena kuti yayi zimenezo sidazikambirane tizikambirana mtsogolomu kuyamba chabe. Jona ine ndokhumya kuti mavuto akadalipobe. Mavuto akadalipobe. Tinanena kwayambirira penipeni mu 2020. Yes. Kuti akuluakulu zimene mwagwirizana nazo, zimene mwasayinira nazo, zimene zili mu mgwirizano wanuzo. Awa amene afuna kukuvoterani nthawi imene tisanavote, right? Yes. Auzeni kuti mmenemu tagwirizana tirekeze mgwirizano wawo wapanowa kuti ngwa 10 years. Tagwirizana wa 10 years machitidwe ake mtsogoleri this time around achokere ku Congress. Yes.
after 5 years mtsogoleri azachokera ku UTM tiuzeni in black and white that didn't happen. Mwina Achilima okha adachira mkhula kukhanga tikunjamba koma achakwera atafunsidwa sana yankhe muzakhala wanteo mu kapena two term president ara zisiyeni guys ati vuto njani kukhala wanteo kapena kukhala two term sana yankhe mwachindunji. Apa tinaona pa 1 July Achilima atalankhula mokwiya yes kuti komatu tidamvana izi so izi zikuchitikazi nzijani tidaona MCP akupita ukapanga counter kuti ayi mgwirizano umeneyo kulibe fetibe ma document nalos imeneyo ikutchulidwa yeniyeniyo ife tikudziwa za MOU ndi zipani zina komano iyi ikutchulidwa zoti pazakhala rotation ife document imene tilibe mpaka kunaligwiragwira yes kuti kodi ndi chikondi cha nkhwangwa chokoma pokwera kapena ndi olotseni nkakutafuneni atsogoleri yes apa anakumana Achilima anali komweko achakwera anali komweko kuti ma delegation yawo aliyese ka statement kamene katuluka kakang'ono kwambiri ndikanakonda kwambiri kuti nkuchepa kwa ka statement kameneka kapange capture real issue ndi on the ground sikanachite motero kangofotokoza kuti tamvana ndipo tipitirire kulankhulana ulo wapo motani mwasangasanga tisadzamve ena wina pamawanso akubwera nkumati mayo ine fuiko mayo ine wawaye ine kuno ine tisadzamveso chifukwa nthawi imeneno apamene atangire phunziro ndi zimene anayankhula Achilima kuyankhula kumene anayankhula kuja konena kuti anthu akupanga depart from the agreement this time around akamakumana meeting yakumanayi kumene kukhala akuluakulu tinapanga zachibwana kuwabisira Amalawi mwaona zimene zimachitika this time around tikamachona meeting muno tisawasiye ma supporters in suspense adziwene kuti kodi moving forward chilipo chonchani ndetu kuti tisamumve wina mawa akubwera kulira kuti anthu kumenya mpira woponda asabwereso wina makasaba kubisa apa abisa sana nene ndi pembedzero langa kuti pamene akuti akupitirira kukambira nabe nkhaniyi pamene akutero we don't know it's true or not pandale nthawi zambiri amatinamiza pamene akupitirira kukambirana ndikulakalaka tsiku lomwe adzadzuke achakwera ndi aphawo Achilima nkutilankhula tonse Amalawi kuti akuluakulu mudamva nkhani pakatipa yokhudza rotation of power mu mgwirizano wathu ndi UTM wa 10 years zoona zake ndi izi ndikukhulupirira zimenezo zitithandiza ngati dziko koma ngati sipapezekaso opportunity imeneyo ngati zimenezo sizichitika ndi zimene akunena John apa kunena kuti tisadzamve wina akubwera pa microphone nkumalira pamenepo ayi fuiko eroi mwandisiranji tidasayinirana zinthu endi mukumbukira pano tsula tidadzudzula changu cha ku Congress kuti kumakhanga kuti samadziwa china chilichonse pakati kuti amadziwa ndidacheza ndi mkulu ina program ya First Nation nde amandiuza kuti ine ndili ndi nyumba 10 zinaso zowonjezera ndimasunga anthu achikulire ndakumbukira okay mkulu ameneyo patangobwera funso lotsatira lonena zoti komatu nde malemeratu nachitola akuti yayi ineyo sinachitole ndipo ndilibe kalikonse ineyo inetu ndilibe kalikonse mukulakwa but you have 10 houses mukusunga kuti sinanene ine zimenezo pompo within an hour akuti sananene zimenezo anayamba kukana pati ndi zimene taona makiripi
Nimeona mzatu Joab wa Zodiac akucheza ndi ankaka mbuyo amafusa na nkhani imene ankaka amati ai document imene widziwa ndi secretary general bla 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 later atangulankhula chilima kuti ife kalata imeneyo siruzwa chinachi chonse akana kuti ngati mukamba zoti Amalawi sakudziwa ndi inu mukudziwa ndata mwina munene kuti enawo sakudziwa komano ine ndipachita secretary general ndikudziwa mine kulakha mathambo choto ine ndikudziwa later ngati SG akuti ineyo ngati SG ndifuna ndikudziwa chimene siti kuchitani siti kuchidziwa so anaja mfulumira kwambiri. The point we are trying to raise here ndiyo nena kuti the moment they continue doing zinthu mobisa papa ife mane una kasidalire ba ino kunena kuti apo amapezera apo ndanaso akapondana they will still come out seeking public sympathy. Zathamangisa asazabwere kumadzalira kuti mai wawaye zathamangisa kuti ai go meet again bitani zisatikuze chifukwa I'm in love with the meeting kuti achita bwino akugumana and I hope one of the things when akambirana nzonena kuti akulu sitikusiyana mpaka natimalize teremu iyi tidanena kuti kusapezeka una uthawa kuku yakhale kongo no run away so asathawe. Okay, Jonah, the other complex thing when we own sikumono malingana ni mene timavotera yes 50+1 kwa ineyo kwa ineyo right osati kwa inuyo kapena kwa inuyo yes ndiyo vuta kwambiri kuipanga achieve chipani chimodzi pachokha pano pa watu unokulibe paka dali bano na 50+1 chipani chimodzi pachokha nkovuta kwambiri kuipanga achieve. We even saw the alliance of DPP and UDF kuti no DPP payokha ikaima simafika ku 40 yes kupatula mwina nthawi ya Bingu first term ya Bingu simafika I mean second term ya Bingu atachoka ku first term imene anachita bwino second term ndiye yachimanga ndazi zake majority yes yes but looking at how our political parties are performing now and looking at how Malawians are bitter with politicians. Yes. Faka bitterness kamene kama pangitsa kuti Malawi ambiri asakaponye vote. They would rather say ndebola ningokhala nyumba. Basi ndikamvotere so Jonah akatero mawa apeza zoti khosi lake lafufuma ukanika kumanga tayi sakuliganiziraso ko. Wamonene bako zine ndepetsa yekha. Ana ake wose wapanga transfer kuphunzira ku UK ku Oxford. Ife yathu akulabe pansi pompaja despite kutinamiza kuti adzatikonzera zinthu izi ndisi. I'm they get frustrated. So if you look carefully in 2019 menedzida endera before the 50+1 uona kuti kovuta kwambiri kuti chipani chimodzi chipange amass 50+1 ndovuta. That's why tidaona kuti dzipani dzimasonkhera na mphamvu kuti akuluakulu muli ndi 700 votes kumene koko ibweretseni kuno kuti mwina mungayibweretsa tikhoza kushuta up. Yes akuluakulu ndakuonani UTM mangoyamba kumene koma muli ndi 1 million titaitenga kusakaniza ndi athu ikhoza kugwira afford nanunso tabwerani khadi 300 kandi 400 tikasakaniza ndi kwathu kuzitani zigwira. Now if there is a giant political party imene ikudziona kuti ife ndi mphamvu kwambiri we can go solo let them do it now ngarakudziona kuti ndi zimphamvu kulibe ndinakali kuti kumalawi kunoko kulibe chipani chimene chitha kuima pachoka entertain the 50+1 uje so zikulu malingana ndi mene anthu amavotera aphungu ku nyumba ya malamulo zikulu ndeti ndi MCP ndi DPP. Yes DPP payokha singawine 50+1 MCP payokha pepani kwambiri singawine pachake agawo auza chilima chonde bweretsani mavota idzafuna abale. Yes so kuyamba kutumbwa panopa chifukwa mwina talowa mboma kuti ndamene tili pachongolero sizabwino chifukwa kutuluka mpempheso amene kuti bwanawe bweranisoni zimavuta mwapeza kuti mukasayinirana kuyambiraso kupeza zoti basi wina kuti yayi sitikuchidziwa chimene sitinakambiranepo chimenechi zifanira akamba tsiku lina kunena kuti ngatanagwirizana ndi kuti zimene akankhula achilima zimene anthu adagwirizana osathamangira kuti yayi
tilemekeza malamulo akulu a dziko lino amanena kuti adawina ndakakwera ndi MCP ngati mudagwirizana kuti achilima ndi amene adalamule 5 years inayo maintain your integrity khalani odzisungira ulemu first ananena achilima kuti ngati mufuna musinthe that is going to be political fraud ukumbukira Tsukuluza ntipire kunkhanira nditsukuluze mobwereza kunena kuti akambirana mawa tisamve zosamveka ukuku kunena kuti aya ambaso uthawa I hope kunena kuti ishi nkukomana wako mwina so achakwera nalankhulaso kunena kuti inunso a MCP zomangolankhula kumapereka ma endorsements mango mbwebwetuka musiretu achakwera kapasa akulankhula koma supporter awo nawo ndi kuti ndawusakulakwitsa therefore ndikupe tsumesebema nkumakalanga analysis yoti akuti achakwera na udandaula IMCB about the press conference Ajilima is back again crying. I hope we will not hear about those things. I hope so. I hope so. I hope so. And kwa ine ndibwerezaso kunena kuti I believe after woman kumeneko kama meeting ina ma meeting anu akatha mubwere mutilankhule mutuuze Amalawi chuchu wachomwe mudagwirizana tisavebe mbali imodzi even after mutakumana zoneka ngati zachibwana chifukwa Amalawi afuna adziwe chilungamo Pankhani. You can't pretend madala kuya chilo mjidalo so strong so mungabe kuna basta kugwirizana ndi zingopita We'll be back shortly tuonera utenga huu, but we are sitting on a time bomb. Shortly, we'll be back. Nyengo yozizira yafika. Akatswiri za nyengo afotokoza kuti chaka chino kuzizira kwambiri kuposa zaka za mbuyomu, kutanthauza kuti matenda amene amadza ndi nyengo imeneyi atha kukhala ochuluka, kupewa kuposa kuchiza. Musalole kuti mavuto ngati chibayo, mphumo, kubanika, zimfine zokakamira ndi ena otere akusowetseni mtendere pa nyengo imeneyi. Chulukitsani chitetezo cha mthupi mwanu ndi ma herbal supplement a Maranatha kuti mupewe mavuto odza ndi matenda amenewa. Ma herbal supplement a Maranatha amathandiza kuchulukitsa chitetezo cha mthupi zomwe zimapangitsa thupi kukhala ndi kuthekera kumenyana ndi matenda monga chibayo, mphumo, kubanika, zimfine zokakamira, BP, sugar, matenda a mtima, chiwindi ndi mapapo, kuotcha kwa miyendo komanso mapazi, ululu pokodza, likango komanso mitundu yambiri ya kansa. Musapsinjike chifukwa cha nyengo yozizira. Imbani foni lero pa 0888381131 kapena 0996867190. Maranatha Natural Healing Ministries, dziko la Tanzi, mabanja a Tanzi. Wakusina kutu ndi nasi. Well, I left you with a word. We are sitting on a time bomb. Jonah, at a time when we have started buying tumbala chimanga remotes la 50 kg 20,000 chikachipa 18-15 kumasiri kutsikira pamenepo tikumva nkhani yokuti kuli 124 billion kwacha ngongole imene ikuopseza chitetezo cha AIP initiative. 124 billion kwacha debt threatens AIP. Fertilizer Association ndimene anena zimenezo kuti ifeso tikulephera olokuti tiyambe nokugula aujeni forex siso kulibe. This one is written by Audrey Kapalamula in the Daily Times. Fertilizer Association of Malawi Farm has raised an alarm claiming that it is failing to import fertilizer because it owes suppliers
120 million, which is in US dollars, approximately 124 billion kwacha, due to shortage of forex. Tukwamba zimenezi by 8 July. And then it's August, September. Nthawi yoyamba anthu ambe kulima kukalauza ndi imeneyi. Nthawi imene tikangomisa apapa, expect serious troubles again. Mkolola wachaka chama. Izi kuchitika at a time imene President Lazarus Chakwera adawapatsa alowe a deadline I think ya mpaka na September. Kuti ikamafika September kukhale kuti mwalongosola zonse za AIP. Tisamveso zimene akhala kumamva kuti pali mavuto awa koma association akutere komano network komano madera mwina mulibemu kuli makata nkhani zimene chimpwirikire yakhala chili mbuyo tisamveso iyi. Now look at this, Jonah, that much iyi sinalowe Russia Ukraine war iyi. Ayi palibe Iyi ndi yakonkuno. iye zakonkuno izi. Forex yu yakonkuno iyi. 120 billion ngongole kumene ndawo kanika kuti ma suppliers atithandize atibweretsere fertilizer uja. Chifukwa chani? Forex kulibe, forex wavuta, koma devaluation yakwacha tidachita. Dziko lino Jona, dziko linolo lino chimene chimativuta kwambiri nzatimakamba dzulo dzana, almost everything timapanga import kumabweretsa. Kuti tipange dzathu tidzipanga export ya kwambiri. Anthu akamaona kuti akusakalale patsogolo komano makakawo achipanda amene akutsogola iwo akubera mbuyo zokuti iwa professional umadziwa iwe nda kubanja kwako. Amalawi will not take that. Amaona makalasi kwambiri. Ndifuna ndibwereze zimene makamba dzulo. Mukamakhala maudindo mwandali mawa limafika. Tsunamene nkanena kuti we had some ministers of DPP amene amalankhula moyerekedwa mosimbwa amene they could call shots kuyembera kusakala kayathira mphepo mwa mtundu wanji imene angathere. As we speak ena mwa iwo olokungwa apatsa moni kuti tufuna tupatseni moni suti ndi interviews mafoni amaopa kuyankha. But as we speak anapindira michira yawo ngati galu wamanyazi. Mawa limafika kunali madolo kunali maduli mbuyo omanena kuti akakhala pa mpando omanena kampani yonse kwabwera bwana anyuwani teke. As we speak there are nobodies. Zandale idzi lifespan yake imakhala yaying'ono. Amabwera mmatisiyabe. Enda kana representative mpa. Yeah, we talked about them. yes, They are not there. and Peter China yetu kundipatsa titakumana ndama lawo supu mpano nthawi ina mwina mtsukula lero mawa. Malero omwe. Ndine Jonah Pankuku mwakoma nonse. Thank you so much, Jonah. This is Rainbow Television. Kutsukuluza the program imene maonera the moment of truth is here. Muyelekeze ku South Africa ako mathukoloko muno kumuyika Peter banda panja kuli lero zivuta. Kuli lero? Ndilero zivuta. Kosa kama mlankhule chizungumanika. Yeah, kuli anyamata acha kufahamu. Amuuza. Muyelekeze kumuyika Peter panja lerolo game ya lero. Zuvuta. Bye bye. Nambalala atengesa na mama. Ife wache nikuwandera. Rapirana kuba haya makundula mama. Endika ni muyaluke. Kilala chuma mukatula na bale. Ife sitikuleleza ni. You are watching Rainbow Television, a commercial national broadcaster with programming that strives